diyor. Ben almayı seviyorum. Karşılığında ne istiyorsun? 2 tane çim biçme makinesi. Küçük olanlardan mı? Yok, büyüklerden. Şunlardan birini mi? Ben de iş kuruyorum. Çim biçme makinesi lazım. 2 tane büyük istiyorum. Büyüklerden veremem. Bir güzellik yaparım ama 2 tane olmaz. Anlıyorum. Bak ne yapacağız? Bunu veriyorum. 2 de çim biçme makinesi. Sırf bu $2500 eder. Bunlar işimi görür. 2 çim biçme makinesi, bir kenar kesici yeter. Bunu çim biçme makinesini ve şunu verirsem işini kurarsın. Tamam, çok iyi. Bizden aldığın şeylerin değeri arabanın ederinden kat kat daha fazla. Buna emin olabilirsin. Arabanın bagajındaki cesetten Evet. kurtulmak için $50 daha alacağım senden. Anlaştık mı? Bak, onu unutmuştum.